Malɛ, bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kä mi ɛ ji̱ ram mi pay ben bä kä jɛn channel go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak bä kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr dan banɛ liŋ, ɛ lɛr ko, ca wäŋ kɛ ka̱m raar, nyam tɔt mi ca wäŋ kɛ ka̱m raar, cikɛ mëë ci kɔn lat. Wut cɛ wäŋ nyaadɛ ka̱m raar ko ci nyaadɛ wut mi di̱i̱t mi cɛ ka̱m nyaadɛ lo̱k. Ala wut ɛmɔ cɛ nyaadɛ cɛ ji̱ jiök ɣöö to, wut di̱i̱t ɛn bɛ ji̱ kuɛn. Ci nyaadɛ cɛ jɛ cu lo̱k ɣöö to kuɛn kɛ jɛ, ɛn nɔmɔ, ca riɛk mi di̱i̱t, kä nyaadɛ kɛnɛ jɛn gua̱n. Cu tekɛ gak mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk kamdiɛn ɛ lo̱r rual kɛn ɛlɔ̱ŋ, jɛn kɛnɛ nyaadɛ kɛ rual mi di̱i̱t. Ɛn gua̱th ɛmɔ, cu gua̱n di̱i̱t, cu lɔcdɛ cu jiääk kä i̱ jɛn i̱ ca mindan latdɛ ca jɛ lo̱k, cu wäŋ nyaadɛ cu yo̱o̱ ka̱m raar. Kä wäŋ nyaadɛ da̱ŋ rɛw cɛ ka̱m raar kɛn diaal thilɛ wäŋ ci duɔth. Nɔmɔ, ɛ riɛk mi di̱i̱t mi cua guic ɣöö ɛn dieet ɛmɔ kiɛ ɛn gua̱n nyamɔ, gua̱n nyamɔ tɔɔt ɛmɔ dee jɛ kɛp ɛ kumɛ, kä dee jɛ yiɛn. Kɛ ɣöö ɛn duer ɛ cɛ latdɛ ɛ duer mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Dee thiec kula ɣöö, ɛ yiɛn mi tet dee yiɛn ɛmɔ dieet ɛmɔ kɛ ta̱a̱ cɛ nyothɛ, kä culture ɛmɔ kiɛ ciaŋ ɛmɔ, ciaŋ ɛ cɛ nyothɛ ɔn dieet, ɛ ciaŋ mi gɔaa wala ciaŋ mi jiääk. Kɛn cieŋ ni kɔn lat kɛ ɣöö rɛy wec kɛ ɣöö dee woc, ce̱tkɛ ɣöö ŋäc kɔn, ciɛ jɛn wut ɛmɔ kä ruaadɛ mi lät ciaŋ ɛ jiääk ɛmɛ, ŋäc kɔn bä ni kä kɔn diaal. Ti kɔn ɛ gua̱n ni kɔn ti la̱t kɛ ti ci rɔ̱diɛn lot kiɛ ni ti la raan te rɛy cieŋ ɛmɔ bɛ di jiäk bɛ kɛ la̱t. Ci raan ci ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Ɛn ram mi tekɛ run 70 kä nyam mi tekɛ run 70, gua̱a̱th ɛn kuɛn jɛ thi̱n. Mi ci gua̱n ɛ cu moc ɔ kɛ cɔw, cu lo̱k, kä ci gua̱n jɛ cɛ lo̱k, cu kɛn cu rual. Kä jɛn gua̱a̱th mɔ cu go̱r ɔ bɛ wäŋ nyaadɛ bɛ kɛ ka̱m raar kɛn diaal. Ɛn nɔmɔ, ɛn duer ɛ ca lat ɔ, gua̱n di̱i̱t, duer mi di̱i̱t, mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mi go̱r ɔ dee guic ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p ɔ dee guic kɛ jɛ, ko cɛ ciaŋ mi ci rɔɔdɛ lot, ɛn ciaŋ ɛmɔ, cɛ lat ɛ jiäk. Nɛmɛ, ca lar gua̱a̱th mɔ nyam ɛ tëëkɛ run 50, kä ca lat gua̱a̱th mi ɔ dɔ̱ŋ dee te run 70 kɛ ta̱a̱ dan ca guic kɛ jɛ. Jɛn cɛ lo̱k ɔ kuɛn ɛ nyam mi kuɛn jɛ ɛ wun mi di̱i̱t. Ɛn lɛr ɛmɛ, lɛr mi ci ben ko dee jɛ guic di ko ɛn culture dee la dee jɛ gɛr di mi ci ciaŋ mi ci rɔ lot mi ca jɛ nööŋ cɛ kɛ mi cɛ lɛt ɔ cia jɛ nɛn. Ci jɛn wut mɔ kä ruaar la̱t kɛ di jiäk tëë ni ri ŋuan la̱t kɛ di jiäk ɛlɔ̱ŋ ko bikɛ gaatkiɛn bi kɛn kɛ kɛp. Gat mi ci guic ɔ cɛ ruac cɛ liŋ ci dee muɔ̱ny jɛ ko to bi bath ni jɛ kiɛ bi moc kɛ gua̱a̱p bɛ mi cɛ rɔɔdɛ bi luäŋ yɛ rɛy tekädɛ. Kɔn tämɛ ni mɛ riɛk kɛl. Dee yɛn guic bɔ to bä kuendɛ bɔ kiɛ ramdan derɛ kuɛn, kiɛ ta̱a̱ nan mi cieŋ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä jɛn cɛ guic kiɛ jɛn ci puɔ̱nɛ cɛ lɔr. Cɛ mi di̱i̱t kiɛ buɔ̱m di̱i̱t cɛ la lɔ̱ŋ. Ɛn diet ɛmɔ kiɛ gua̱n nyamɛ, ɛŋu dee lɛl ɛmɔ kiɛ ɛŋu mi duɔ̱ɔ̱p din dee yieen kɛ jɛ. Ŋa̱c jɛ pa̱nyɛ tekɛ jɛn gua̱a̱th mɛ jiäk lɔc lo̱ŋ kɛ min cɛ lat kɛ diɛ jɛ cɛ kulɔ tiɛm jɔk. Kä jɛn cɛ riɛk cɛ thuŋ lat dee lɔc dɛr kulɔ jiäk ɛ jɔak kä cɛ riɛk mi di̱i̱t cɛ lat kɛ nhiam. Nɔmɔ duer mi di̱i̱t ji̱n kɛ nhiam kɛn duɔ̱ɔ̱r lat lɛl i̱ car kɛ nhiam kɛn mi jiäk kɛn lat mi ji̱ ram mi te lɔcdɛ kɛ Kuoth kɛ run ŋot ɛ bä, ji̱n bä wi̱i̱ ɛ bä mi ci mi jiäk cɛ lat. Nɛmɛ riɛk kɛl mi di̱i̱t mi ci pɛn kä jɛn nyam tɔɔt ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n, bi subscribe, kä go̱rɛ ji̱n bä bi jɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye.